Ampeu Alhou shikimthi ani, veghi no, ayeghi akobidi lo, atala pe ikhilu akelo ningu ghi sulu pe kighono Alhou shikimthi ani. Ninguno, ishi nohu tsüsü, shighi lakhi kutolo, kuhongyo küpüghü mla pe pani, iki hipau, khakhe küpüghü pethani. Matha tsaküve akemu kulakhi, ajo tsüghü lono, shi khakhe to ishi pisüni shiani. Akhopemi pamano, upuzü Jisü no mja tsüketoi. Pamano khurhaqu. Bible la ithulu khurhaqu bani, aqau lo ye gadaha. Ye di khurhaqu mtha ki kone di gadaha, ishi vethalu beni. Khurhaqu ngo ati saghi no, panongu hebephi. Sü abighile lo bepikeu gabesü hebephi pe angena. Keu sa aqau lo akuphi shike. Kedi hebephi. Khape, tikuma sho khatsü. Eno Jisü no tile iqave. Timi kutomo no alaghi lo pau hebephi khatsü, eno khami no asüloka mchesüo alaghi lo khatsü. Jisü züu eno pa thiu aqo kitikhi chekeqo no ighamuku, David nu shekhelou, khuno Ampeu jelo no cheni keno. Alhou no pa kümghatsü lo, kughengu, kungugha lono Alhou shekhelou. Kughou, Jisü no Jerusalem lo iloghi keno, aphughi lo kümtsü no huye khiu kea ipi kugha ipeghive. Eno aqo kitikhi no khochile hiye Galil lo Nazareth lono ighi keu tungkupu Jisü huke. Hile he ajo shighi lo phikigela. Nongu no ipu ki gha pesü küpükami ashizü kepi, pange poko di ado khange pikimo veni kemu. Hile he nikuhomqo, Ampeu Jisü no ampe küthü, hipau ighi lo papu no pukeu kümla shikela. No ye Alhou nu Messiah kepa shipke eno kha, ishi pike. Kimo pana thingkez lo, Jerusalem no iloghi keu ye, paye, ayekha ghono, pakhu pesü, pephenge, kupunu veke, Messiah kepi pa pepheghi cho, püzü ye, kimemi no Messianic secret, kha kulu pa tokho shi achike. Apa Alhou no pu pa keu mtha pe püzü pa mlo vena sake ghono, shipina, ipcheke cho. Kimo Jerusalem lo keu te thingkez lo, pa kagha lungez lo, au kulu shi iloghi ke. Ke pana iloghi keu ye, hile he chighi kila ne phikigela, achine kila, gupdur ja kemi pisa kila kemi pana tukulo vetsü. Ipani, ke si amnu de keu no kumai. Kime nilolo, timlolo kikhikila kha akeu tipau. Piti paha vetsü keu kikhike thono pamlo kedem kumoke. Ikehu, shiningu no, hihi, Palm Sunday shipu shena, Good Friday o Easter shine sha keu ye. Isini hipau ighi lo ighi keu ye, ningu khine kutomo kümtsü pana shikimthe vetsü ngi ghono, kha kulu Messiah kepi pana, ashe khalana pana, ashe shikeu ke. Ike ningu kutomo aghi pina mo poko kümtsü, Ampeu Alhou vilo khupüzü, ningu nishikimthe pe masa. Tsala hipau lo, Palm Sunday tsala lo khuno küsü masa kepi, kümsü kela ningu Alhou khem kümtsü na, Reverend Doctor David na kütsü küzü ipi kümsü phel püzü, shi Alhou shikimthi, pa shikimthi, pana Alhou tsa pütsüne shani, pa shikimthi. Shino tsü, shila toli ningu kuhona ngi ghono, ningu aküpü hipau, ina khakeu shi, ina shashphe vetsü ningu aqo shi, akighini shini shani ike, ina aküpü hipau, kili kaghi shiva zini sim baptiza kuhou, Purana Bazar, Palm Sunday, Good Friday, ena Easter Sunday küpüghü. Akimji, no ye pa jumchulu ama. Hipau no, ningu atsa to shipüzü utune shani. Aküpü hipau, ina abujeko, anujeko, aghungu kimthe juba khakhive tsani. Ningu aqo shi akini shine. Hallelujah, ni kime chekeu ni mpitsi kuto akiviu. Akishena akiki hosu kümsa kümtsü pesü otsani. Palm Sunday hipau ayeghi akobidi lono ikhilu akeu lo. Ni kukuhomqo ghi, ve aghena. Ochine kile iloghi lo peko shikimthi Alhou she, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Ishi tsala lo. O ningu nili ghi akeu ye. Nono ningu mlo kümsü kümtsü shikimthi ani khine khovesini ghi akeu hu. Kümsü lupüzü aküpü lono okhel pelo. Atala hipau lo, Reverend Doctor David Kapono oshepe shinke kümghatsü lo. Eno ishi no hu tüsü, shighila keu dolo, ako shi anani keu. Atsa pimi kümtsü kümghatsü, akupughi lo akemi kümtsü kümghatsü lo. Ningu kichimi limi lo kümsü kümtsü shikimtha vetsüna. Ishi no hutsüpüzü ko tsüzü o, shighila keu tokela. Ningu pelo no lhokha kide shipüzü, nono ni ghenguno imepüzü, ni khine pitivetsü keu hu po kümsü no. Akupulu lono osasü petha shilu kipu angwa gha kipüzü peni, ni küpüghü thuni, ighilo, nono ni gholo ngo tsana, ni sapetsü lo, ni kitsetsü lo pi, apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jupu kümaghi khuluve ani. Amen. Loshe. Ikisau, ishi ye Palm Sunday ye, eno ikjo ye ampe atsütsü Palm Sunday ghili chulu acheni. Ikemu ni ye itaghi alau ithi kipanishan nokwa. Iye Ikisau, nighi tishi kümsani, ikhenka akholo püzü tile aküxüpu kaku phijuni nolo. Alo. Ya, apu, okjoi la question ne, ala ne mo? Ala ne pastor, ikjo ye ishi Palm Sunday shi akeu lo, itaghi alau ithi shi eghani. Iye tialo kuchou ka, iye ishi Palm Sunday ke eno atsala hipau lo, küpülümi kümtsü no, Jisü no Jerusalem lo tokulu, hukulu shi ilokeu ikeu lo cheni. Atsala hipau lono pa papimi qo no pa shekhe, eno itaghi timi tipau qo no pa milive ke. Kughengu atsala hipau lono Israelimi ghengu, Jisü ye tushighi pe pa keu Messiah, eno khakulu ipi pipe ke. Apu, okjo hela ighilo, eno Matthew 31 lo laphe no phi kijilo. Kugho panongu no Jerusalem, kupunuve no Olive toghi lo, Bethphage lo ighi keno, Jisü no akhopimi kini po no pi, nokjo zülo aphu akeu lo ilolo, ti tokemtsa nokjo no kurhakhu lakhi süpe ati sasü aghi keu uthulu nani, ti küma kugho no ilau saghilo. Tsala khuano nokjo vilo keu alapi aye ishi pilo. Ampeu no hi avipu shi ani, eno pano mtazü tsopuve nani, hiye tungkupu no pi paku shikupu niye ke, Zion limi vilo pilo. Jilo, okukau alo cheni, ivunhe kura shono cheni, kura ti shono cheni. Pastor, hipau kikhi ye Jisü punumi phizü no, tungkupu no Jisü no Jerusalem lo tokulu, hukulu shi iloni keu pichope pau vetsü nokwa le. Iye tungkupu Zakaria vecho pichope pau tsüke, Zakaria 9:9. Shisha lo vilo, O Zion limi, ighamkulo, O Jerusalem limi, julo, okukau ye olo cheni, pa ye achipiu eno khakulu, akho kigheu shi khura sa cheni, khura tisho ikona cheni. Pastor, ike Jisü ye akukau ke, pa ye kurshi lono anga agha ishi iloghi masüthono, kushe pa ye kurha lono iloghi kea? Jisü no kurha lono iloghi keu ye, pa ye ivunhe eno kula kishi ipi akeu michike. Pastor, Hosana kikhi ye keu kea, eno keu ghenguno asüloka eno hebe pipesü Jisü laghi khatsü kea? Timi qo no ighamuku Hosana ipi Jisü shekhi keu ye, Jisü pelo panongu khalu peni ye ke, Hosana kikhi ye kime no ningu khalu lo ipi ani, eno asüloka momu amsabo kikhi ye, ningu gho misho tokulu shilu keu, eno hebe pipesü pa la khatsü keu ye, pa giyo akeu michike. Apu pastor no okovilo pini, mpeghe tene kini zu, Jisü no heche kulu gholu süne no, Jerusalem lo iloghi ke gholo kilo, timi qo no ighamuku Hosana ipi pa shekhe, eno panongu hebe pe eno asüloka pesü pa la khatsü ke. All right, everybody. Come on, put those hands together. Come on, come on. Hey! God, we give you praise. God, we give you glory. Ah, that's it. Come on. Woo! Hey! All right, here we go. The angels bow down at the thought of you. The darkness gives way to the light for you. Hey! The price that you paid. Kungaghashi aküpü kha khiveskeu lo Ampeu Alhou lo New Reverend kümtsü pini eno itaghi aza noqo no aisü sheno ningu itimiqo pala laghi ishi aho kha khilvipike. Shikimthi keu eno ningu ye anguagha lono nikuko ipo anguaghashi kuhosü na ke ipi kükümgha khusüveni. Aküpüghü lake toi Hukthule akiki lhobdi tache church choir qo pala sapesü pinike shikimthi ani. Laphelve agha ye kümtsü puthoguni. Hosanna, Hosanna, pi itimiqo no pe, achine kikala lo, lo kivi shilepe. Jisü no panongu qo, kapeno kümghatsü, akishele kiviu, pepe pashipili, Olive lono pape, akogolo ilo, amsani kakihiri, ighamuku sheshu, tsütsü yeghi showampeu, ivune icheni, itimiqo no lovi, asasü kushoke. Akikeu Hosanna, ipi kaghile pe, Kristo ye ni khakulu, Ampeu ni kükau, ulo kükükümtsü pe, tokutupa sheni, akükümgha olono, lokutu lovini. Kümtsü shikimthi. Ithe akümla gho khalve penike, arshesüko kusülani. Kibeghi akümla gho kighini shisü penike, Reverend Ikheto Asimi shikimthi ani. Akighini shiveni. Ampeu otsena pike. Kithimi ye, kithigha lo vekeu thiu ye, oshe khelchemo ipi. Yakhinhekeu alo vekemi ye, oje pipi tsümla ipi. Tighenguno, ishi tigha khani tsala hipau lo, nono atuthu sükpha tsüno akhu ajili shi akemiqo no, amlo jikhi shi, alo kivi kije lono, oje shekhe, oshipili püzü, akümla gho, chighi saje, eno alaghi jeli kütüta lono, aküpülüve chono, onyethela süghani. Nono kimiye kütütsü püzü, akümla gho hipaqo kümtsü pesü, nono okütsü küngu ghi ikhilutsülo. Eno kungugha lono o kükümgha la shakha khitsü püzü, kupukuno shi o timiqo kümgha tsü penike okhunjai. Ite hipaqo kümtsü pesü ozüla khivetsü ake. Tighenguno hipaqo pesü o kümla püsaje la. Eno ye kipe pe khunikeu lo, pofu shi mla lupenike, shikimthetsü, eno kümgha tsüpeni, Nimpeu Jisü jilano apolo lo inkhuani. Amen. Loshe. Shikimthi, akimchile church choir adotsani. Shikimthi, Bible kipi, Indoli Hokheli H Shiku, ado tsani. Akiqheu lono Nimpeu ni lo shikimthi ani. Ado akiviu kümgha pesü itsikeghengu lono. Isüna eno ningu gholo kuchou yesü jono phisüne shiakeu. Mathi 21 ajo 9 lono 11. Mathi 21 ajo 9 lono 11. Timi kümza pu Jisü züu, eno pa thiu chechekeqo no ishi igha muku. David nu shekhelo, Ampeu jelono chechekeu, Alhou no pa kümgha tsü pelo, kungu ghalo Alhou shekhelo, kughou Jisü no Jerusalem lo iloghi keno. Aphughi tipau kümtsü lo, huye khiu kea ipi, timiqo no kugha thuve. Tilehi timi chechekeqo no ishi khochile. Huye Galilee bocho lo, Nazareth naghami tungkupu Jisü huke. Hiya lo tsake, phisüvekeu eno chiluvekemi kümtsü, Ampeu no kümgha tsüpeni. Alhou tsa, atsa piu, Reverend Doctor Vitoi Kapo. Atsa to, vetha pinivekeu khakulu, The Misunderstood Messiah. Ado kivi kümtsü pesü atsa piu tsani. Reverend Rachel, eno Pastor qo, akuholo, achinimi eno mlakha kimi kümtsü lo shikimthi tsani. Nung a, izüpu ipe lono nung a lono Alhou tsa, nikuhomi, eno nighami kümgha tsü penke, ado hipau itsikeni lo ki vishi. Alhou tsa nung vilo pini. Bible pisiva. Ke ningu shina Alhou tsa chilungikeu, khakulu vetha pimvekeu. Khakulu vetha pimvekeu. Apini tsala hiye Alhou küthü gholo, Alhou lakhi no timi shipu, ningu xine ghenguno, ghapheu xine, ghapheu ghime, eno kithi sholunike, kuchou khakulu vetha pimvekeu ye khala, akho kigheu shi Gadahati shouno, ashekhau ghüzü shi, ahukülü shi, Jerusalem lo ilokeu tsala ke. Bible akitheu lo ninguno jukdevekeu lo, püzü hutishu ipe pa keu khaghi lo Jishomiu language term tipau kilivepu, hutishu züqhü lo ahukülü shi ipikeu süvetsa. Hutishu keu ye kitila negative. Aluche kütau jupu püzü kiptimi tha kiye küpütsü no aluche khagho kütau ighi puno mtü tüghaqo, pitheni ngaqo, usho pithi keu ke, hutishu ye. Tighenguno ninguno Jisho language tipau do khive puno ahukülü shi ipikeu kütau süvetsü ke. Khakulu Messiah vetha pimvekeu hiye aküxü amta lono kumo, aküxü akeu no kumo, ikemu abolono ke. Ezekiel akedo 18, ajo 2 lono, Apu aza no atsa ithi kikhi chuvekelo, ati anuli no ahumkhu ke ipi keu atsa kikhi apipi. Bible lo idelo ni. Hukuthu lono itehi kutolo. Ayeghi khala timiqo ye kichileu lhou süpe mla ani shikeu hipau no atheshi ghivai. Bible no ideo timi hipaqo vilo pitsa keu ye. Jisü ye Alhou nu kemu pa ye ningu toi Alhou no Jisü, Alhou no ayeghi mqo no lhokeu kumoi. Pa ye Alhou ke. Ke ayeghi mqo no lhokeu kumo. Bothubo 1:26 lono Jisü süpu hi pi ani. Jisü sü no Alhou no pi. Ningu julho eno kimhi shighi timi lho pheni no lo ipi ke. Alhou küthü kükha no ayeghi mqo pe Alhou ju kimhi shi lho sükeqo ye kuchou küxü vetha kümla lhoxüqo ke. Hekipide lhoxüqo ke. Kuchou kümsa küxü lhoxüqo ke. Kuno kuchou küxü ipi keno tipau mthi chekemi eno pithive chekemi qo ke. Kou Jisü no Jerusalem lo iloghi keno timi küpüza pu Jisü züwa eno thiu shi chekeqo no kungugha lo Alhou shekhelo. Atsa hipau küpütsü no ighamku atsa hipau pikelo timiqo no, huye khu kya? Huye khu kya? Panongu tsa kikhi ye timiqo lau no, ashiqo lau no, Jisü hipau kughape ghimekhe no cross lono yeda pithive nikeu kikhi ke. Bothubo 2:22 lono Alhou no Adam kuchughi lono totimi lho phepu sao timi atughu Adam tse. Tithiu timi ye timi shino timi shi lho pheuve. Ikemu John atsa kiviu akedo 1 ajo 1 lono pikeu ye. Abothu lono atsa ai. Eno atsa huye Alhou ye, ye Jisü pi ani. Ningu ye timi shino lho kemu Jisü ye atsa no lhoe. Hi ghenguno ninguno atsa hipaqo ishi küpasü ithulu ani. Good Friday lesson lono chulunani. Ikemu hi ghenguno Jisü ye timi kemu timi kumoe. Jisü ye aghi ani kemu aghi kahai. Jisü ye apiti angemu apiti kahai. Jisü ye aiko angemu aiko kahai. Jisü ye aji angemu aji kahai. Kughengu pa ye Alhou ke. Ike kisheno timi ye, timi gholono, ashi gholono, Alhou heqhi pinipu pithive kulupu kea. Tishi akeleghi Jisü no ishi pi. Ipo, panongu kipimi qhivetsü lo. Panongu ye kiu mla angela mtha phe. Luke atsa kiviu 23 ajo 34. The misunderstood Messiah. Alhou no kuchou xakulu vetha pimve keqo pelo ni ithipeni ye. Messiah kiqi ithipeni ye. Alhou no pa gholau no atsala aküthina. Alhou no Alhou akumo lono xüpüthuve nani. Xakulu küpülü kukhuaye aqau eno akitheu, old and new faith culture. Jisü ye timi gholau no, ashi gholau no, pithive mla thono ipi keqo no Jisü khilukeu. Old faith culture. Jisü no Jerusalem lo ilokeu ye. Even he keu gada hati tipau lo Jisü khopeu kini. Pamana, pama uphi gada hati shou vebetsü. Eno Jisü pelo tipau shou iqape. Jisü khopeu pamana mlake toi. Kütami ghi kutomo no panongu uphi alaghi lo khatsü. Khamna amsa boloka nchepe alaghi lo khatsü. Eno ashishu David nu shekhelo, kungugha lo Alhou shekhelo ipi. Bible lo amsabo, palm tree hipau ikhoni püzü shiani. Amsabo hipau ye 8th century ghulokilo no America a hipau pisü ighiva. Palm tree hipau ye, amsabo hipau ye, asübo kütau toi, mlali, phucheve chekeu sübo kumo. Bible lo asüloka ipi ankemu biblically palm tree hipau ke. 15, I mean, 18, 58 mpeu no, 1858 ghulokeu no, anhemgha pukisheu vechekeu ship tipau Western yeghi kha küdau no tipau xapusü Europe and Asia lo iloghi keghenguno no mile 719 homkha o Europe and Asia toche. As Egypt ye kha Cape of Good Hope, ike ashe khau lihina mxüsü ighi chekeu, mile tiri hi ighi chekeu. Mediterranean Sea eno Red Sea pama dolo mile 700 chükimi khevenge ghenguno Suez Canal hipau chüthoe. Timi küpütsü no Egypt khala wuaye. Aboghi kümsa, kumkaha. Timiqo ghi atuxu aghi aye, maye ayeghi iza lono, akho ngu ange thono, akichekho kaha ke. Ike, timiqo no, pishipo, asa ili kümsa keu lono. Amsa bo hipau palm tree hühü ithulu chekeu ye, huye kughenguno kea. Amsa bo hipau ye, kughenguno shi, aloko thulo, hühü ithulu acheni kea ipi chekeu. Suez Canal tipau, chütha kelana, chülo kelana. Akuhu no qilo, azülo chosüpe aghi keu chüloe. Ena, hi ghenguno keno we. Hi ghenguno. Bible lo. Alhokuthu lo. Aküpülü küdau no. Alhokuthu lo. Aküxü, aküpülü, eno akümla. Alhou tsa gholo küsüpe xülo. Püllo, mlalo. Ishi kütsa cheni. Alhou no kiu mlava kela, mlavea, akichikhi kepu. Eno pikibe wungyu ghenguno lukümkha. Enough. Ningu no hipaqo pi dema ye, ni küpülü kighithi mkheu venani. Alo kütsü mkheu venani. Tighenguno. Ado agholo ki hipaqo lono ide chilo hipaqo. Ishi kümsülu kela. Nye pülü kepu lono pülü ange no we. Nye mla kepu lono mla chenge no we ipi. Ningu ghithi pükhü kithelu puna. Aküxü hipau. Alhou sho xüpukulu nikeu, Alhou tsa gholo xüsü khalu nikeu tipau tusho shiani. Aküpülü kukhu aye akitheu, new faith culture. Uvekeu lo timiqo no, panongu kuphi, Jisü ikighi laghi lo khatsükeu, eno khami no amsa boloka nchepe khatsükeu ghuloki wuvai. Eno ishi ye angu kimitheu tiqheli lo hü akemiqo ye. Ni küxü, ni küpülü, ni kümla hipau gholau no Jisü ikighi lo khatsü auvai. One. Khristomi, Khristomi, xükulumi, kakinimi, pisa pighimi, panana, pana kakini, pana pisa tulepe, Jisü ikighi lo akukuhou lo khatsü auvai. Akighithi, alo kütsü, sakiphe, kivimi no, pana kighithi, pana lo kütsü, pana sakiphe meka, Jisü ikighi lo akukuhou lo khatsü auvai. Azükinimi, aghithi küxümi, alo kümsümi, alaghi jeli thokha lono, akukuhou, Jisü ikighi laghi akukuhou lo khatsü auvai. Khristomi no, chighi lo saje lakhi pe, küpülümi no, Alhou mla keu, akakini, aghi keu pe, Jisü ikighi laghi akukuhou lo khatsü auvai. Great change. Uvekeu lo quantity. Timi kümzapu. Jisü zü thiu shi cheke qo ghi kümzapu. Ikemu akichiu no vethamla keqo. Quantity gholo no, khunoqo no aphi khape, khunoqo no amsa bolo kamchepe, Jisü laghi la khatsikela. Quality. Khakulu vethalve keqo joke. Alhou ye khelemu kümsa nani lau ighi amoe. Alhou ye khelemu kümsa lono nighi katha wu amoe. Alhou no khunoqo no hipau vethalu kela. Hipaqo kupukuno shi kümgha tsükeu ninguno ghile hu ange wei. Tiqheli hipau no ghile hu lo ange. Uvekeu tiqheli la akümla hipaqo shi sü ighikeu lo Johan tache shighi kini lono peni shi. Nongu no kuchou ithi nani, eno kuchou no nongu khaphe nani. Khaghi lami khakulu vethalve kemiqo khaphe tsü keghenguno ishi ningu pulu ange wei. Khaghi la aküxü kivi, aküpülü kumto, akümla kivi hipaqo pekiye ighi maye ningu ye iqunhei theism. Aghinchemtha minority, India as a Hindu country. Kemu India ye hühü ani. Kristo ye kipe, Kristo tsa kiviu, paham lai. Hühü ani. Uvekeu lo kumla kela, ningu no tipau ghile hu lo ani. Ishi ningu Kristo mkhuno no. Akhwaghi, akükümsü aghi, alokütsü, akighithi. Hipaqo kümtsü mkhupe Alhou tsa gholo kükhapu khangela. Ningu ghenguno kumoe. Ningu kinime. Timi na püghami vetha kümlami gholo, chokive mo sakeu akhoto kumo. Nyeni ke, akhaküza salon no pe amo, kemu nyeni küta. Ni küxü ghola pavi. Ni küpülü ghola pavi. Ni kümla ghola pavi. Ningu kholo tipau pekishelu masa. Ishi kunoqo no Jisü kighi la akukuho lo invest sü lo angela, mla sü lo angela. Ame ka Kristo mqo shiva ke. Ite ye nkomqo, nighamqo. Ite chile gho, kiu laghi la namo, aküpülü avehu iza kipu kahai. Kiu laghi la namo, aküxü avehu iza kipu kaha, akümla avehu iza kipu kaha. Pu, ningu ghengu ye, ku khangela ithighi, kha aghive masa. Ku pula ingela tipau ithighi, pula aghive masa. Ku mla ingela tipau mla aghi. Jisü ye, ulolakhi ighi nani. Ono ningu, pai kighi la. Pai kighi la. Alokuthu lo, kutokughoi shipuno, khe masa, ipikeu. Ningu mlo lo khipuno. Alokuthu lo ningu küxü la. Aki vishi. Vetha kulu küxü. Aküpülü küxü. Akümla kivi küxü. Hipau phemono. Azü hasüsü. Achipishi. Thekhi kulushi. Kha ani nolo. Pulu ani nolo. Mla ani nolo pi. Alhou tsa hipau pe. Nikhom kümtsü kümatsani. Reverend Oshikimthi, Alhou tsa pesü, Alhou timi kümtsü lo shikimdo vesükelo, Alhou no ampeu Alhou no lo okümgha tsüpeni. Shikimthi keu eno akikeu pesü, aküpülü kümnami kümtsü lo tsülani. Eno, aküpülü la Jesus ketoi, aghokulu shi aküpüghü vekemi kümtsü Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni. Aküpüghü lo aketoi, Kishekha Kighini, Inoli Vitoli Chophi, ado tsü ani. Kümtsü amla lakhi shipu ino akeni shiveni. Akive Jisü, ataghi shi akisha akikiho asükümsa kümtsü pesü otsani Ampeu. Ishi no o timi o kime chekemi, kije hina, pututa küpülü khepülü no Ampeu Jisü. Ni küxü lo ni makho keu ani keno, Jisü no kilo nesü kelo Jisü no ni sapütsü nani kepi, aküpülü kije khepüzü no, o sasü kupo shini ile ghilvekemi kümtsü küxü lo nono kümgha tsüpeni ke o shikimthi ani. Tinguna lo ishi no aküpüghü lo, kije hi, aküpüghü lo Jisü tsa no pututa gholo no aghokulu shi ghi ikhilve tsa kelo Ampeu. Agholu vekeu kükümgha panongu shou atsü ghi asakhi panongu tsüpeni ke o shikimthi ani Ampeu. Ono qeu Ampeu, o vekeu tsala lo nono pape ithasü, aküpülü lono, angogha lono, shonshimo no, chikhetilei. Only timiqo lo ichekeu gholo itaghi ishi no ghi pano igheno. Olo no ighikeu sütsa bikhe pungo shi, Ampeu, only timiqo lo lo jive tsükeu lo Alhou. Nono pa khüla khüpsha lo kushütsü. O nono lhomo keu tutu shaji kugha pesü pa kümgha tsü. Nono pa kulumo keu kutodo lo Babylon ghi aküpülü lono ishi only timiqo lo ijütsü apeni ke o shikimthi ani Ampeu Jisü. Only timi che ghipüzü no otsa keu pesü. O pano qati o shebe shive kelo ningu lo pugho ghi ningu ngo hupi teve tsa kelo. Kheu pelo no mo Ampeu kümsa shive pe mono. Ningu no adine kilo adine asho je pino otsa tipau no. Ni lo pugho ghi ni saje no mghalu peni ke no tighi o shikimthi ani Ampeu. Tisha ye Ampeu. Ighinikeu pine dolo, dono. Ni khine ghenguno ijipele o sheheta imethi no ni khalu ninge ighinikeu küpüghü. Aküpüghü küpe kithe pe pangela ipo, nono kime kütütsüpüzü. Aküpüghü lo akimi kümtsü nono kümgha tsü. Kima kütsü küpüna ve mono aghokulu shi ghi aküpüghü tipaqo pe thalu peni ke, no tighi o shikimthi ani Ampeu. Tisha ye, ningu küpüghü kümtsü tokulu shitsü ke o shikimthi. Ningu ye qati itaghi ilele khaphe no atsala tsügho dolo. Ningu kümla kükha ghenguno akuthola dolo, itsü pano pagha ichenani. Nono ni kukuhou asa abzala no apolo kupu akhelo kümtsü ju kimchil ve tsüpüzü. Ni no ikhuche kilo, ikhiche kilo, accident ghau jeli tomo shimo keu. Angu satsala kheu pelo mo kusho pe mono. Aküpülü ve jono itaghi hichile süsü o shini kilo ighi po je pi mo ke dolo. O kikime no ningu kuhami kümtsü ju kimchil ve peni ke o shikimthi ani Ampeu. Tisha ye ningu küpüghü kümtsü ashe holo no ningu o jelo no ikhani. O kikime no ningu kümtsü ke khatsü peni ke tokulu Jisü jelo no apupula kümgha keu ni ani. Amen.